آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله والبعث بعد الموت لا إله إلا الله. Iman to na aya problema na amay ka pagugupan na kaso salakaw di salakaw sa kapakapianian. Nabang kabeden miya belo yari duwi. So sirano to ayad na kabaya Iran. Naso kapakapiang ka na ayad na kay ilayang kakiran na mga ridwing kasiran. Giyaya na binasa apanarima. Kaso sira na kabaya Iran so kamapiaan ka. Nasiran manititu ang mga ginawain ka. Pamimikiran ang kaman. Asa katawa mama inilay niya na buntalian ko pagalungan. Orian niya na ad na miyelay niya no naburing ko para siyan. Ino mga day. Rupat niya nagyong ko tuwa pagalungan. Kakagiad na miyelay niyan ko para siya naburing. Ayas mbagyan na di. Kaayap na suwa nagyong ko tuwa mama. Nakuwa sa mas mala a pagalungan. Kaanyan mapagilay-lay so may tumala aburing ko para siyan. Dataro pagalungan. Ap kilayng kaun suburing ka ko paras ka. Na datar mambuutos sa mga ginawai. Adi iran di matero suburingan. Udi na di mapia ko mga ulaw lang ka. Adi iran teroon. Agiya mani mga ulaw lang ka. Akabaloyo to aguna naong ka ko kapakaselim bagung ka agu kapakaselim betad ka. Adna katero o Umar radiyallahu anhu. Ama piyaso kalalayo na tanuron katatagwa ko mga ginawa tano. Sa tigiyan. Aipang niyakan din sarila so serano to ang mga tao. Apa kataling umarakan na tereunian rakan so paawingakan. Giyaya so mga tao ad na awida kaliran ko kapakapiiran. Na mga pagariakan. Na iyawid tenu akala kapakaselim betad tenu. Agu mapakatitu tanu so mga ginawa tanu. Ko datano pan kiadap ko hadapan wallahu subhanahu wa ta'ala. Igira kuan naswalla na pembagay sa dinian di pakapanariksaan. Udi na dinian di pakapanu katukaon. Lagi du kadengki udi na kariit. Ayak apkilairan ko may to aku kurang ko ulaw-ulang ka. Na dataro bemiya kalala. Bigan siran wallah sa teleskop apkilairan ko bepia so pinakamay to ko karibatan ka. Pembeluwe niran so may to karibatan na miya kalala. Ap kesabapan sakap kerarangiti ko manusia. Did na yakin ang lano ba tanuron kararang iti. Kasiran so pupumariksar katano kaan tano makauntol. O pamauda siran na andaman na ikakitagutano ko unto lagu mapi alalan. Giye isaba padidin kinang lano ba tano siran kararang iti. Na aya mas mapia na panalamatan tano so Allah subhanahu wa ta'ala. Masikan naska na pupungni inakakwalla. Aya Allah, bunayo na kung kakumatitu alalan raka. Na tiyari mawala so pangningka. Ragsabigang kaniyan sa dua katawa tutawdang kairan kopsuan na kauman gawi. So sa katawron na sosorongang kaniyan saya. Na so sa katawron na roo kaniyan sosoronga sa sabala. Imanto na makapiya ka. Katatan dengan iran sa kailay so umanila kadka. So mga laa ulama. Na pupimamakinig niran so di teroon o mga tawa pagkagwad kiran. O di na rumiriit kiran. Na misabap roo. Na inggulalan iran sop kilay rano na benarag untol si eko mga ginawairan. Tanudin ka ini, aso tawa debawon makaptero ko kapakauntol yan, na titu maranis kanian ko kabinasa. Debawon makaptero ko karibatan yan, na andamanaya ikapakaptek na iyan ko matitu agumadaya alalan. Adna sa katawa mama amu untod, na adna miya kau maami teror kanian ko mga rarata ko mga ulaw-ulan yan. Na pepemamakinig niyan din sa daskan niyan din kararang iti. Na tigagyang ko tuwa sa katawa mama. Ainuwa ba kung kadin pepemamakinig agudad na bang kamapruwayat. Na simbagyan sa tigyan. Apira ikatawan ka kung mga paawingakan. Sakan na katawan na langon so paawingakan. Na inuwa ko kararang iti. So serano to ay iawidira na akal so kamapi aniran. Na disiran kararangitan. Igira manuto amya ka nagsiran sa mga katero o mga tao. Manunumpang mipantag ko ulaw-ulay iran. Disiran kararangitan gu disiran makipembubuno.
aya pepemikiran nira na wandamanaya iking gulalan niran ku mga musawer, udi nakasambii kumarata apa parangayan, sa mabeloy amapya apa parangayan.